Dinisi ani dus naidi Santi Bazar ni ani dus ani khasuksa जों tini goira sorao kaisa ani hook जों फाइजाक naidi ani hook yang dige ani gai banu garing tangjak naidi nono phunai kabangma naidi ani hugo tama tung naidi nono phunai naidi ani thachmu kumun dalo khungsaini mongkai dalo huni dalo vitamin C mak mutma smrei khakluk mokhrei tini जों hugo picnic khain thaijak ani gisingbai maitok sungsajak mai tabo जों tuisaw thanai ani mongkai ani kumui naidi mani kumui mongkai ani kumui paino ge phaikha belai ke mai sanum sukhapu ani hugo kaisa ang huklaimani joto nok saiman khana ang sakri kumani yagulo ang tabu huklaitung ni masao ani loge phaijak ani kisingje mo kisingje nei kisingje kopala hamiani bagai takhorna kaisa an lai ma phunukha ani omo hai ani live do ang samani tamakhinai ani ko income ni phasing lama krin bagai tabo ani huk naidi mai bai belai ke mai hamkha naidi nei ani huk mai belai ke hamkha mai ungpai khai ani oro tungo sapai tungnai oro sapai ungnai thabusuk ani ang belai ke saktaroi tabo mutamuti miktung phalai ang sungsa salai tungo tama khaine tokhu bukhuro jini ani kopal hamen bagai please anau kaisa no ani bagai suridi kaiton thanayo ang budate mo hai naidi ani huk mai mongkha te ani mai rani bagai ang besi tohinai besi barogya aro ek satan pura ang mai ro maranai tebo nono ara phuntungnai ang video jing tabuk joratoi agini tumung samung tui jing tabuk huklai samani tabuk jing he sini age kalsat sini susu susui song age huklai ge sino sa huklai sarui je phaimani tabuk joratoi ang sakbai thang tabuk no huklai masai tungnai ji ani huk yang dige kopal hamiani bagai bini bagai kaisa narongni bakha bahki wansuk angle kopal hamiani bagai sakri kumani porego ang kaisa ke ani live huma khaika kintu ani jara ani je kormi rok 2 jon jara tungero nongle bahki salai bahki nanglai ang saimanya bini bagai angle mungsa lama kurei income phaising adi ang huklai tabuk ani sungsarna ang motamuti tabuk salai ma tungo mui thung phai ma sao leke hambai naroni khabai ke bamsu ang hukaisa mani bisinte narok ani ang blog khai kaisa video nono ma phunukha leke hambai naidi ani me fry dalo hambai khaisu kumun na bo thia me 20 taka le phamanai no kisi ta nono khairi honai kumui ni khema tama no ani dramai thia ani mo phamia 20 taka le phamano dramai bathai sobo sawani musung please khaidi ani hugo tungo ambai contact khaidi ani jara tokhu bukhurau ani hugo phaikai musanai hambai nakhoni kisi dramai nok tlang do Santi Bazar tlangai sadi do nakhudi mano an live video suna hambai